Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиги Айар кинигэ кыһатын офиһыгар кэлэн турабыт. Бэчээт күнэ буолаары турарынан бу тэрилтэбит үлэтин, хамнаһын билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Уонна бүгүн оттон бэчээккэ утары сыһыаннаах исписэлииһи Сахаайаны кытта кэпсэтиэхпит. Бу бырааһынньыгынан оттон кэлиэгэлэрбитин барыларын ититик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бу YouTube ханаалга ханаалбытыгар үлэ сылынан сибээстээммит рубрика арыйыахпыт уонна оттон кэлиэгэлэрбитин биир-биир билиһиннэриэхпит. Бу офиспытыгар оттон түөрт эрэдээксийэ үлэлиир. Холобура, бу сакааһынан таһаарыылар эрэдээксийэлэрэ Филиппова Акулина Ивановна сэбиэдиссэй. Маны таһынан Маассабай таһаарыылар эрэдээксийэлэрэ Андросова Надежда Петровна сэбиэдиссэй. Манна уус-уран таһаарыылар эрэдээксийэлэрэ баар Фролова Ольга Андреевна сэбиэдиссэй. Уонна оттон Кирова уулуссаҕа биһиэхэ үөрэх уонна оҕо кинигэтин таһаарыыларын сыантыра баар. Онно туспа эмиэ түөрт эрэдээктэр үлэлии олорор. Айар кинигэ кыһата оттон оҥорон таһаарар бородууксуйата кинигэ буолар. Манна сүрүн үлэһиттэр эрэдээктэрдэр. Холобура, эрэдээктэр тугу үлэлиирин биһиги син билэр эбит буоллахпытына, техническэй редактор дьэ тугунан дьарыктанар эбитин билигин Сахаайаттан билиэхпит. Бу дьаҕа мин үөрэхпинэн киирбитим. Специальноһым буллаҕына Технология полиграфического производства диэн этэ. Красноярскай куоракка үөрэммитим. Ол үөрэххэ үөрэнэн, онтон идэбинэн үлэлии дьабын баччааҥҥа диэри. Аны хайдах ол хаҕана үөрэххэ киирэн саҕана итинник улахан маннык идэ баар диэн киэҥник тарҕаммыт идэ буолбатах, үөрэх буолбатах этэ дии. Ону хантан билэн Оннук этэ, киирбиккиний? аха. Ону буллаҕа туттарсарым саҕана мин инженернайга туттарса сатаабытым. Онтон ол тутта сылдьан миэхэ куратор баар этэ, студеннары көрөр, үрдүк үөрэххэ туттарсарга көмөлөһөр туохтан центровыставтан. Ол онно кини буллаҕына саҥа специальность баар диэн эппитэ. Бу манна киириэххин диэн онно туох биэрбитэ, предложение биэрбитэ. Ону кыдьык интэриэһинэй эбит диэн онно туттарсан киирбитим. Уонна тутатына үөрэххин бүтэрэн баран манна айарга үлэлии кэлбитин да? Үөрэхпин бүтэрэн баран бастаан типографияҕа үлэлээбитим. Онтон дьэ айарга кэлбитин. Хас сыл буолла манна айарга үлэлээбитин? Айарга үлэлээбитим үс сыл буолла. А так үөрэнэ сылдьаҥҥын дьэ бу интэриэһинэй идэбит диэҥҥин сөбүлээбитин да? Эбэтэр хайдах эрэ ыарахаттар бааллар этэ дуо? Үөрэнэ сылдьан кырдьык сөбүлээбитим. Бэйэбэр барсар эбит диэн маннык эрдэ билбэт буоллаҕым дии маннык үөрэх баарын игин ону хайдах курдук миэхэ сөп түбэһэр эбит диэн сөхпүтүм. Кураторын үрдээх үчүгдүк бэлиэтии көрөн бэйэтэ эппит эбитти ол кэмҥэ. Киэхэ кырдьык ини дьылҕатыгар ыйан биэрэр дьоннор баар буолааччылар. Интэриэһинэй баар. Онтон үлэҕэр учуолаан тугу сөбүлүүгүнүй ордук? Үлэбэр, бу айарга үлэбэр диэтэххэ, аһаамай сөбүлүүрүм диэн бастаан ити электроннай макет оҥороҕун дии, компьютерга барытын көрөҕүн, маннык буолуо диэн быһаараҕын. Онтон ол кэннэ ыыппытын кэннэ бу дьиҥнээхтии илэ кинигэ кэлбитин көрөргүн сөбүлүүбүн. Бу эн оҥорбутун, онтон бу дьиҥнээхтии турар кинигэ кумааҕы ыһыктаах иһин буолар. Ол онтон астынабын сөбүлүүбүн. Холобура, эн үлэҥ түмүгэ бу чопчу кинигэ туох эрэ киһи тутар хабар продукцията буолан тахсарын ордук сөбүлүүгүн дии махтал Чэ, күөх сайын кэлбиччэ, таһырдьа тахсан кэпсэтиибитин саҕыаххайыҥ. Эһиги оттон үлэҕит куруутун наар олорор үлэ дии. Ону таһынан эн сүрдээх интэриэһинэй дьарыктааххын билэбит. Ол туһунан дьэ тахсан кэпсэтиэхпит. Эн сүүрүүнэн утумнаахтык дьарыктанаргын биһи билэбит, үрдүк ситиһиилэрдээххин даҕаны, баһылта дьэ бу дьарыгын туһунан биһиэхэ кэпсээ эрэ, хас сааскыттан саҕалаабыккыный? Мин буллаҕына сүүрэн саҕалаабытым алтыс игин сылым буолла. Бастаан туохха саҕалаабытым? 2017 сыллаахха Якутский полумарафон диэн буолбута. Ол онно бэлэмнэнииттэн саҕаламмытым. Түөрт ый бэлэмнэммитим. Онно өһүрбэ биир километры сүүрбүтүм онно. Ол кэннэ дьэ билбитим маннык курдук үчүгэй ну дьарык оҥоруохха сөп, бэҕин. Бээҕэр итэҕэли үөскэтиэххэ сөп диэн. Оччоҕо бу холобура оҕо да хаастан буолбакка улаатан баран, үлэһит буолан баран маннык спордунан тумнаахтык дьарыктанан ситиһиигэ тиийиэххэ сөп эбит диэн бэйэн оттон дакаастабыл сылдьар эбиккин. Онтон бу марафоннарга кыттаргын билэбит. Холобура, ити Казань куоракка да ити марафоҥҥа кыттарын туһунан кэпсээ уонна тоҕо бу дистанцияны талаҥҥын дьарыктанаҕыный? Тоҕо кылгас сүүрүү буолбакка уһун сүүрүүгэ ханаан сытарый? Миэхэ дистанциям полумарафон диэн буолар, 21 километр. Пока толору марафон сүүрэ иликпин. Бу дистанция бэлэмнэниитэ хаамай интэриэһинэй буолар. Хас да ыйы быһа сүүрэн, дьарык оҥорон, бачча километры сүүрэбин диэн быһаарынаҕын. Бу 21 километры түмүктээн баран сыалгын ситиспиккин дьэ астынаҕын, бээҕин кыайбыккын билэҕин. Атын хайа бу маннык сүүрүүнэн атын маннык сүүрүүгэ ситиһиигэ холобура туох ханнык хаачыстыбалар наадаларый? Холобура уһун тыын дуу, воля дуу тугу сүбэлиэҥ этэй холобура сүүрүүнэн дьарыктаныан баҕарар дьоҥҥо? Онтон этэллэр дии сүүрүү диэн самый доступный вид спорта диэн дии. Холобура сүүрэн хаҕалыан баҕарар киһи хаһан баҕар хаһан баҕарар саҕалыан сөп. Дьоннор даже 70 саастарыгар игин сүүрэн хаҕалаабыт дьоннор бааллар. Главное баҕа санаа наада онно. Кыра-кыралаан сүүрэн хаҕалаан киһи туохха баҕар ситиһиэн сөп. Сахая, онтон биһи дьэ көрөөччүлэрбитигэр редактор, уонна техредактор туох уратылаахтарын сырдатыахпыт диэбиппит. Дьэ бу техническэй редактор тугу гынарын биһиэхэ паҕалыста кэпсээрэ. Техническэй редактор буоллаҕына кинигэ ис тутулун хайдаҕын быһаарар. Кинигэ бастаан биһиэхэ үлэҕэ киирэригэр мин шрифтарын, форматын, ис өттө хайдах туох ханна турарын быһаарабын. Онтон версткаҕа биэрэбин. Холобура, бу кэлин тахсыбыт кинигэлэртэн ханыгы сүбэлиэҥ этэй, онно ол кинигэҕэ туох үлэ барбытын кэпсээн көрдөрөн. Бүтэһик кинигэлэртэн көрдөрүөм этэ Иван Гоголев «Кындыл хара кыталык» кинигэтин. Бу кинигэ буллаҕына биһиэхэ переиздание быһыытынан таҕыста. Маннык тас көрүҥнээх, тиснениялаах. Манна холобура бу таһыгар шрифтин игин оччоҕо эн баһарар буоллаҕын дии. Бу таһыгар обложкатын көстүүтүн биһиэхэ художниктар оҥороллор, художник-дизайнердар. Мин буллаҕына в основном диэн сахалыы тохтолорый? Сүрүнэ. Мин сүрүннээн ис көстүүтүн оҥоробун. Бу манна ханнык шрифт турарын, отступтарын, ханан буквица турарын, хайдах заголовок буоларын быһааран барытын верстальщикка биэрэбин. Ол кэннэ техническая редактура барар. Стандарттарынан көрөбүт ону. Хайдах тыллар быыстарыгар хайдах отступ баар буолуохтааҕын, заголовоктар хайдах эмиэ туруохтаахтарын, ону онно барытыгар стандарт баар. Онон көрөбүт. Оттон бу кумааҕытын кумааҕыта хороҕор маҥан буолар, бу манна холобура бу хаһыат кумааҕыта эбит дии. Кинигэҕэ кумааҕы арааһын туттуохха сөп. Бу манна газетная диэн туттуллубут. Кини чэпчэки буолар ыйааһына. Бу манна үс кини роман, роман үс чааһа барыта киирдэ дии. Да, толору киирдэ. Иһин били тутарга Тутарга, хабарга, ааҕарга арыый наһаа маҕан буолбата кыратык саһархайдыҥы киһи ааҕарыгар хараҕа сылайбат буолар. Онтон дьэ бу кинигэбит кинигэ буолан тахсарыгар араһа элбэх этаптары ааһара буолуо. Бу ханнык этабыгар техническэй редактор кыттыһарый? Уонна тан ыксымах кинигэ оҥоһуллуутун бырасыаһын кэпсиэн да көрөөччүлэрбитигэр. Редактор рукопись туттарар. Ол кэннэ мин кинигэ ис тутулун быһаарабын, ханнык шрифтары туттарбытын, хайдах размердаах буоларын, хайдах уруһуйдар киирбиттэрин уонна ханна турар буолалларын. Ол кэннэ верстальщикка үлэни туттарабын. Верстальщик бастакы корректуратын таһаарар. Ол кэннэ кинигэ үстэ көрүллэр. Редактор, техредактор уонна правкаҕа верстальщикка кэлэр. Бу холобур дьэ кинигэбит бэчээтинин иннинээҕи бэлэм туга? Бу бэлэм подписной буолар. Бэчээттэнии иннинэ толору көрүллүбүт, типографияҕа барарга бэлэмнэммит кинигэ. Холобура, бу мин дьэ хаһан даҕаны үйэбэр спордунан дьарыктамматах киһибин. Спорду кытары олох хаһан даҕаны доҕордоспотоҕум диэххэ сөп. Ол эрэн бу киһи оттон саһаран истэҕин ахсын били этэ-хаана ордук чэбдик уонна энергиялаах буоларыгар баҕарар эбит. Аны холобура бу ханнык спорт көрүҥнэрин сүбэлиэҥ этэй? Уонна туохтан саҕалыахха сөбүй? Манна буоллаҕына оттон бэйэм сүүрүү фаната буоларбынан сүүрүүнү хайыам этэ, этиэм этэ. Эттим дии кыра-кыралаан киһи сүүрэн уһун да дистанциялары кыайыан сөп эбит. Уонна буллаҕына мин санаабар йога билигин сайдан иһэр. Йога мин санаабар билигин киһини чэбдик турукка киллэрэр. Уонна били өйгүн-санааҕын холобура күннээҕи кыһалҕаҕын толкуйгун били төбөҕөр баар били дьыалаларгын диэбиккэ дылы умнаргар көмөлөһөр быһылаах дии. Оннук аһа. Аһаа расслабись гынар диэн. Аһаа. Махтал Сахая кэпсээниҥ Махтал эһиэхэ. Онтон ити полумарафоҥҥа сүүрүүгэр ханнык куораттарга кыттыбыккын онно тугу ситиспиккин эмиэ сырдатаҕын? Онно тугу туох иэйиини туох иэйиигин кууспутай? Полумарафон атын куораттарга мин иккитэ сылдьыбытым. Казаньҥа сүүрбүтүм былырыын. Уонна быйыл Москваҕа сүүрбүтүм. Бу атын куоракка баран сүүрүү диэн эмиэ олус интириэһинэй эбит. Киһи атын дьону көрөн, элбэх да киһи дьарыктанар эбит диэн билэҕин. Маннык эн курдук дьоннор элбэхтэрин билэҕин, билсиһэҕин. Онон үчүгэй баайы Үрүн кэҥиир буоллаҕа дии. Сахая интэриэһинэй кэпсээнин иһин улахан махтал. Бу рубрикабытын арыйбыт маҥнайгы киһинэн буолаҕын. Кыратык оттон долгуйабыт, мантан ылата биэриилэрбит оттон тупсар тупсан иһиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Уонна Сахаяҕа баҕарыам этэ үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, бэйэн призваниеҕынан диэбит кыл үлэлии сылдьаргар олус оттон үөрэбит. Уонна биллэн турар сүүрүүгэ эмиэ улахан ситиһиилэри баҕарабыт, чэбдик доруобуйаны, уонна оттон үөрүүнү, көтүүнү, дуоһуйууну.